êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Snăn, alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp lôi Đêm Răk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Drei ƀuh hruê anei ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk. Snăn hưn hriê kơ grăp hruê tinei, drei ƀuh si ngă. Snăn tui si kâo thâo, ti ƀuôn Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, ti hruê anei. Snăn mâo dua čô pôlis Yuăn klin iêu ngă jhat. Iêu nao hlăm sang xã, sang huyện, ti huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Iêu êmuh, iêu čăm, iêu biêng, ya ngă. Čiăng mă ayŏng gơ̆, amâo mâo ôh ayŏng gơ̆ hriê tinei, jing ksơr anăn. Leh anăn, čiăng mă hĕ lăn ala pưk hma gơ̆ msĕ si snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Čiăng mă hĕ wăt êdeh mô tô zet gơ̆. Snăn klei Yuăn klin tư̆ juă ngă jhat ƀai plah mă ngăn drăp drei. Mă krư̆ đăl drei, čăm biêng drei, čiăng mă pưk hma drei, msĕ si ênguôt snăk. Snăn si ngă drei ƀuh, drei ƀuh drei thâo. Ñu nao iêu, nao mơi, nao čĭk, nao čăm ba nao sang xã, tơdah amâo nao, ih amâo tôn trọng luật knŭk kna Yuăn klin ôh, Yuăn lač msĕ snăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn hlei pô, anăn jing mnuih ñu ngă jhat, Rơô Ngon ñu iêu hruê anei. Leh anăn msĕ si Ksor Kuăn čăm gơ̆, biêng gơ̆ ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, anăn yơh knŭk kna Yuăn klin lač mâo tuôm ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Mâo tuôm mă lăn ala êa djuh, mâo tuôm kăm khă ñu đăo Aê Diê. Ƀiădah drei ƀuh Yuăn klin amâo mâo mdei ôh ngă jhat ƀai, msĕ si snăn. Snăn, anăn jing ti ƀuôn Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Bi ti Dak Lak, si ngă, drei ƀuh ăt msĕ si ti hruê anei mơh, si ngă, mă êdeh, čŭk hĕ jih kphê gơ̆, wăt tiu gơ̆ hlăm đang kphê. Snăn bơ ñu blei anăn tĭng kyŭ, ñu čŭk tĭng ngŏ, ih ƀuh yơh, anăn drei ƀuh anak Đêga drei duê. Ih mnăm sang ngŏ, kdŏ sang yŭ. Bi ƀiă đŏ kơ ñu, pô čhĭ gơ̆ ktrâo yơh. Bi anôk lăn gơ̆ kăm mŏk yơh. Ƀiădah si ngă nao čŭk hĕ anôk hma pô mkăn. Ih mĭn răng. Anăn yơh, klei Yuăn klin tư̆ juă. Klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin dlăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hơăi mung mang. Amâo mâo djŏ mnuih ôh ñu dlăng. Msĕ si mnŭ, msĕ si ŭn, msĕ si asâo ñu dlăng. Ƀiădah drei ƀuh ŭn mnŭ asâo tơdah ih čiăng ƀơ̆ng, ăt ih êmuh pô ñu mơh. Pô ñu brei, pô ñu cho phép ih dưi mă, ih dưi ƀơ̆ng. Anei wa jai mnuih, ƀiădah Yuăn klin amâo mâo lŏ êmuh ôh mtam. Yuăn klin amâo mâo klei huĭ ôh. Snăn ñu bi mĭn hlăm ñu, dah ling Yuăn klin mơh mâo, dah pôlis Yuăn klin mơh mâo, tơdah sang krư̆ Yuăn klin mơh mâo, tơdah sang êa drao Yuăn klin mơh, djăp anôk, ñu pia các ban ngành, công an, quân đội, viện kiểm sát, tòa án nằm trong tay dŏ chính phủ cộng sản Việt Nam ai, Yuăn klin ai, Yuăn dlăng ai mông mang. Ƀiădah kơ gŭ tinăn si ngă, kơ jih jang bruă anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ur krao, dôk kwuh akâo, dôk hưn dah kơ ala čar rŏng lăn hruê anei. Si drei ƀuh, diih kâo drei ƀuh leh. Hruê anei, si ngă, arăng êmuh leh knŭk kna Yuăn klin kơ klei ñu ktư̆ juă drei. Si ngă, arăng lač leh. Aduôn aê lač leh, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc lač leh. Ih khăm bi mpŭ kơ mnuih pô lăn djŏ tui si ih čiăng ngă ôh. Si ngă, drei ƀuh. Joe Biden hriê si ngă, mrô sa kơ klei đăo, mrô dua kơ nhân quyền, mrô tlâo bản địa, snăn jing jih tlâo mta anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei Joe Biden lač, sĭt nik diih kâo drei thâo. Ñu pia, msĕ si Đêga drei blŭ čhul lăn, msĕ si arôk hlăm êa anei yơh. Ih juă mtam ñu krăm yơh. Leh ih suaih jơ̆ng kưk mtam yơh, msĕ arôk ƀơi êa, snăn mơh Yuăn. Amêrik lač kơ ñu, ñu ư mtam yơh, yă wơ̆ng yơh. Ƀiădah ih kŭt tluôn anăn leh yơh, mdê yơh. Snăn yơh gơ̆, jih jang bruă anăn. Ƀiădah jih klei anăn si ngă hruê anei. Hlei Yuăn lač kăn Mi, Mi kăn Việt Nam hĕ, amâodah Việt Nam kăn Mi, snăn hruê anei drei ƀuh, drei dlăng, drei thâo yơh. Ya ngă Việt Nam kăn Mi, ñu dlăng roh ñu Trung Quốc amâo lŏ dưi hŏng Trung Quốc ôh, leh roh ñu. Hlei pô đưm dih Nga, hruê anei Nga hŏng Ukraine, hŏng Amêrik mâo klei ktang phĭt leh mơh, amâo mâo khả năng lŏ dưi ngă kơ Khač ôh. Snăn hruê anei ñu nao kwưh kơ Amêrik. Bi Amêrik si ngă hŏng ñu, mah jiăng sĭt suôr hĕ, amâodah roh, snăn brei ih dlăng. Snăn yơh drei thâo. Amêrik amâo mâo ênưih ôh đru ñu leh brei prăk mah kơ ñu. Snăn ñu mâo klei dleh. Snăn yơh jih jang hruê anei kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă drei. Amêrik sa kdrêč ghă leh mơh ñu. Lač leh mơh ñu. Ƀiădah si ngă ñu srăng hmư̆ mơh hĕ amâodah ai drei kăp dlăng êdei. Msĕ snăn. Ya ngă hruê anei drei ƀuh leh. Amêrik lač kơ ñu, msĕ si kâo lač lu blư̆. Mrô sa, ih tôn trọng tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Hlăm điều 18, ih ƀuh yơh, hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, Công ước của Liên Hiệp Quốc, ñu ký leh, ñu phải tôn trọng. Ñu tôn trọng ñu ba wĭt jih mnuih ñu mă. Msĕ snăn, Y-Pum Ƀuôn Yă, Y-Azik, leh anăn Y-Min Ksor, leh Y-Vô Niê, leh anăn Y-Krêč Ƀuôn Yă, Nai Blang. Msĕ snăn, ƀiădah si ngă, drei kăp dlăng. Knŏng ñu ba wĭt hlei pô, Nguyễn Bắc Truyển đuč. Anăn jing ñu amâo mâo tôn trọng, anăn jing về mặt tôn giáo. Ñu vi phạm rất là trầm trọng. Đó, nhân quyền, ñu bi mdjiê phung mục sư. Ih ƀuh yơh, ƀiădah snăn Amêrik nhắc leh, lač leh kơ ñu. Dŏ anăn, sa, dua, Amêrik ăt lač leh mơh. Mnuih pô lăn, bản địa. Ƀiădah si ngă knŭk kna klin lač, msĕ si kâo lač mrâo anei. Kưk, msĕ arôk hlăm êa yơh, ti anăp ñu ư ti tluôn amâo mâo mnuih pô lăn. Amâo mâo mnuih pô čar. 54 mta djuê ana hdĭp mtăp mđơr, hnŭk ênang êngiê jăk siam. Hnŭk ênang êngiê mơh. Čŭk hjih pưk sang amai ƀuôn lê, mă hjih lăn drei hruê anei, ti ƀuôn Trăp, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ih ƀuh yơh, ñu êngiê hĕ, mtăp mđơr hĕ, trei mđao hĕ, hnŭk ênang amâo mâo, anăn yơh drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin luar. Ih ƀuh yơh, snăn ƀiădah Amêrik nhắc leh mơh. Snăn kơ jih jang klei ñu akâo. Mrô sa, hỗ trợ knŭk kna Yuăn klin về mặt kinh tế, Yuăn klin čiăng. Mrô dua, về mặt quân sự, mrô tlâo, khoa học, công nghệ hiện đại, Amêrik đru Yuăn klin, Yuăn klin čiăng. Snăn Amêrik lač kơ ñu, mrô sa, tôn giáo, mrô dua, nhân quyền, mrô tlâo, bản địa. Si ñu srăng wĭt lač. Snăn drei kăp thâo êdei kơ mnuih pula. Kơ ya ngă, jih jang klei bi ƀuăn rơ̆ng dua nah kĭ hră mơar, snăn brei 50 boh êdeh Boeing Max 737, Max. Leh anăn Amêrik chính Joe Biden lač ih tôn trọng nhân quyền hŏ. Hal tuč, msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh kơ jih jang kơ klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ur krao, kwưh akâo čŏk hia hruê anei. Drei ƀuh yơh. Drei thâo yơh. Amêrik srăng nao ba kahan ti ala čar Việt Nam, kyua Nguyễn Phú Trọng iêu. Snăn drei kăp dlăng kơ jih jang klei ba kahan anăn. Kơ knŭk kna Amêrik srăng sung blah, blah Khač hĕ, amâodah Yuăn klin, drei kăp thâo êdei dŏ anăn. Hruê anei, êlâo êdei, Amêrik nao ba ling kahan ti ala čar Việt Nam. Kơ ya ngă Nguyễn Phú Trọng iêu leh. Msĕ snăn. Ya ngă Phŭn dô msĕ si kâo tuôm lač leh. Hlei pô iêu, anăn jing Ngô Đình Diệm. Hlei ñu blah, ñu blah Cộng sản Bắc Việt, Việt Nam Cộng Hòa, jing Tổng thống Ngô Đình Diệm. Msĕ snăn. Snăn mơh hruê anei, si ngă Nguyễn Phú Trọng iêu, hlei knŭk kna Amêrik blah? Yuăn klin hĕ, amâodah Khač klin, snăn drei thâo êdei, snăn kăp, snăn drei kăp dlăng. Msĕ snăn, snăn mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News êdei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.